Nyob zoo txog rau ib tsoom phooj ywg nyob thoob plaws hauv lub qab ntuj no yom. Hnub no kuv muaj lub sij hawm kuv los tham txog ntawm lub app xov xaib los yog nej yuav ntxiv npav yom, nej yuav ntxiv npav. Yog hais tias nej mus yuav tom tej laj, tej taj laj tej na yom, nws tsis muaj npav lawm, tsis hais lav dab tsi, lav 9, lav 2, lav 5, lav 7 tej no yom. Nej mus nug tom tej taj laj tej tsis muaj lawm ces nej los yuav hauv nej lub xov tooj, lossis yog hauv nej xov tooj muaj BCA One los yog nej muaj npas ntsis thab nab qhas yom lawm ces nej los yuav hauv xov tooj xwb, tsis cas pes nej yuav mus yuav tom tej taj laj li yom. Nej yuav hauv xwb ces yeej tau percent rov qab rau nej na. Hais rau nej txhua leej txhua tus hais tias nej ntxiv npav tom nej lub BCA One no ces nws tsis tau percent os. Yog hais tias nej los yuav hauv lub app xov xaib Plus no yom, lub no mas nws tau percent rov qab rau nej os. Ces kuj tsis pub nkim lub sij hawm thiab yom. Thiab thov nej cov uas txhua leej txhua tus los no pab nias like thiab nias tiv tam rau kuv, es kuv yuav qhia clip video no hais txog kev ntxiv npav hauv lub app xov xaib kom yus tau percent rov qab rau yus na yom. Ces peb nkag mus saib ua ke yom, peb mus download tso yom. Peb mus download ntawm lub app uas Play Store no yom. Ces thaum peb nkag los li no lawm ces peb los download yom, peb los mus sau lub npe ntawd yom, lub npe app uas xov xaib Plus na. Peb sau tau no ces peb los sau, peb los rau hauv no. Ces yog lub no na. Qhov no yog kuv muab tawm rau yuam kev lawm xwb. Ces yog lub no na. Kuv li ces kuv twb download tau yom. Ces kuv cia li nkag mus xwb, tab sis nej tsis tau download, nej cov uas tsis tau muaj ces nej nkag los ces nws muaj qhov download yom, ces nej mam li download thiab tiv tam ces tau lawm. Ces kuv nkag mus qhia rau hauv lub app no rau nej sawv daws tau saib yom. Cov uas ho twb muaj nws twb ho paub lawm no los ho caum caum kuv thiab. Qhov twg kuv qhia tsis yog los nws ho qhia kuv thiab, los yog nws ho tsis paub qhov twg nws nkag mus saib, nws ho tej zaum kuv ho tseem qhia txog tej qho nws tseem tsis tau paub thiab na yom. Ces peb sib cog mus saib ua ke yom. Nkag mus lawm na. Ces los txog nab no no ces thaum nej nkag los tshiab tshiab, nej download lub app no tshiab tshiab los tsis tau muaj qhov no na. Nws muaj qhov hais tias khau xu lab npab no yom. Khau xu lab npab ces nej nkag qhov no mus ces nws muaj, nej twb taum qhov no mus ces nws muaj hais tias nej rau nej tus npawb, nej rau nej tus npawb tag ces nej taum qhov hauv qab nws muaj qhov xoo la hav no yom, nej taum qhov hauv tas ces nws mam li xoo la hav tuaj yom. Nej taum qhov no tag ces muaj ib qho tau pais thiab ces nws muaj qhov, nej twb taum ces nws sau la hav ces lawv xa kiag la hav tuaj rau koj ces koj sau tag nrho, ces koj taum kiag qhov hauv qab tas ces koj xa pais ces nws tawm los rau nab no yom. Ces los rau qhov saum no, qhov dawb dawb saum no yom, qhov dawb dawb saum no. Kuv tsis muaj tus xom ib, kuv xov tooj tsis muaj tus xom ib ces kuv tsis khi rau nej ces tab sis kuv kov qhov twg nej thiaj pom no yom. Ces nkag mus rau qhov no, nkag rau nab no lawm no ces qhov no na, qhov no yog rau nej thaj duab, nej twb taum tus xom no xwb ces nws mus nrhiav koj cov duab tod no yom, koj cov duab tom no, tab sis kuv twb rau kuv thaj ntawd ces kuv daim duab no no ces kuv tsis rau os. Qhov no ces yog rau koj lub npe na, rau koj lub npe, koj nyiam koj lub npe yog dab tsi koj sau rau no ho. Qhov hauv qab no ne ces yog, ces rau tus leb nej nam, nej rau tus leb nej nam tab tom nyob ntawm no los yeej tau yom. Nej rau tus leb tab tom nyob qhov no, hauv qab no no yom, nej rau los yeej tau. Ces nej taum li no tag lawm ces nej rau leb nej nam, yim tus leb nej nam no tag lawm ces Tus no nws tsis yog npawb na, tus no yog leb nej nam. Tag ces nej taum qhov npas thwb hauv no ces tau lawm. Tas ces nej ho mus ntxiv npav yom, nej ntxiv npav ces nws los rau qhov no na. Ntxiv npav, nej ntaus nej tus npawb tus lav dab tsi kuj xij yom, kuj nyob ntawm nej yuav ntxiv rau tus npawb dab tsi xwb yom. Ces nej los ntaus rau tus npawb, hais tias li no yom, tau pais li no, ces nws muaj cov leb nyiaj uas nej yuav ntxiv rau nej tus npawb no yom, nej ntxiv 5000 os, nej ntxiv 10,000 rau, nej mam li los taum rau yom. Kuv ua tua yas tias kuv taum 5000 rau. Ces qhov no ces yog nej mus rau tom nej tus BCE One na. Qhov no ces kuv ua tua yas rau nej, kuv tsis nkag mus na. Nej cov muaj BCE One ces nej yeej paub hais tias mus tod yus ua nyiaj rau lawv ces yog li cas yom. Ces kuv tsis mus ces kuv thim rov qab. Ces lub no nws muaj ntau tsav ntau yam nyob rau hauv no. Koj yuav them nqi dej pom los yog them qha tha niam tej pom, los yog them nqi fais tej yeej muaj tib si nyob no na. Nqi fais fab yeej muaj tib si nyob no. Koj yuav leb los yeej muaj nyob no tib si yom. Ces ntawm no mus ces kuv yuav los qhia txog ntawm qhov yuav leb na. Muaj coob leej los yeej comment rau kuv hais tias kom kuv pab qhia rau lawv thiab yom. Ces cov twb paub lawm no los ho txhob xav li cas thiab, cov tsis paub no los ho caum mus saib thiab yom. Nkag mus na. Ces qhov no yog qhov uas yuav los sau cov leb, tus leb koj yuav yuav. Tab sis koj sau tus leb koj yuav no ces nws qeeb os. Ces koj mus taum rau qhov tam lab ntawm no yom. Koj tib taum rau, nws tawm nab no los lawm no ces koj los xaiv cov tsiaj no, seb koj nyiam tus tsiaj dab tsi no yeej muaj tag nrho na. Muaj tag nrho nyob qhov no. Koj nyiam tus tsiaj dab tsi koj mam li los xaiv. Xws mus li hais tias kuv nyiam tus noog yaj yuam no yom, ces kuv xav tau nws cov leb tag nrho. Yog tias koj xav tau ib tug xwb ces koj taum tus no ces tau lawm. Yog tias koj xav tau tag nrho ces koj los taum qhov tes nam tom no ces tau tag nrho tus tsiaj no cov leb nyob huv huv hauv no yom. Yog nyob hauv no lawm no ces koj los xaiv cov leb nyiaj zoo li xoom plaub no nws yog koj yuav tso 2000 pom 3000 thiab ces koj los taum rau, ces kuv li kuv tso 2000 yom. Li no tag ces taum rau qhov no na, taum rau qhov no, taum qhov phab no. Li no tau lawm ces mam li nkag mus rau qhov koj twb yuav cov leb, koj twb xav tau cov leb koj yuav tau tag lawm ces koj los taum rau qhov yus yas kas xwj huas thab xab mais no yom, koj taum mus rau. Li no lawm ces mus rau tom koj tus BCE One no, koj taum qhov hauv no to pais ces mus tom koj tus BCE One xwb. Ces kuv tsis mus ne, ces kuv tsis taum to pais ces kuv qhia li no rau nej xwb. Ces nej yuav yuav leb nej mam li mus ua nyiaj rau lawm nej mam mus tom nej tus BCE One xwb yom. Ces muaj li no xwb. Yog hais tias nej ho xav hais tias nej yuav xub leb no los xub tau tib yam nkaus thiab lub no no. Nej yuav xub leb ces yog qhov no na. Xub ces yog qhov no, taum qhov xub no rau. Nej yuav xub leb ob tug peb tug plaub tug yeej muaj nyob qhov saum no na yom. Nej twb pom qhov no ces xws mus hais tias yuav xub leb rau tus ces taum leb rau rau. Ces nej yuav xub hais tias nws yuav kom tawm tsawg leej yom, tsawg kab ces nej mam li xaiv. Kuv li ces kuv rau 10 kab yom, ces kuv qhov no ces kuv rau 1000, ib tug ib kab no yog 1000 no yom. Ces rau li no tau ces tau loo. Ces nws xub tawm los li no lawm, ces nws yog 10,000 yom, nws yog 10 kab li no ces yog 10,000. Ces to pais ces yog mus, peb mus yuav tom peb tus npas ntsis ua nyiaj rau lawm xwb yom. Qhov no ces zoo yam tab kuv qhia nej xwb, no ces mus tom nej tus npas ntsis lawm xwb yom. Ces kuv thim rov qab ces kuv qhia nej li no yom. Kuv lam qhia rau li no rau nej sawv daws tau kawm tau paub. Muaj tus puav los yog coob leej los yeej paub lawm thiab, tab sis kuv qhia rau cov tseem tsis tau paub txog lub app no, Lub app no mas koj ntxiv npav los koj tau percent rov qab, ho koj yuav leb los yeej tau percent ib yam nkaus. Koj neb nam luag tej yuav los koj yeej tau percent ib yam nkaus thiab na. Ces kuv qhia nej li no xwb, peb mam sib ntsib dua nyob rau zaj tshiab. Kuj ua tsaug rau nej txhua leej txhua tus uas tau pab caum kuv thiab. Muaj dab tsi los peb mam li sib pab.